Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Sanmdi le 24 Desanm 2022. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan son mesaz pour lafet Nwel, Prezidan Ramkalawan i demande ki nou les selebrasyon nesans Zezi Kri vin en benediksyon pour tou fanmir dan nou pei e ki nou les lalimyer Bondye antre dan nou lavi. Minis pour Lasante i vizit bann pasyan lopital Sesel e donn sakenn en kado, vi ki zot pa pou selebre Nwel avek zot fanmir. First Lady Linda Ramkalawan ti parmi bann ki ti akonpanny minis lo sa tour dan lopital. En lot bon zes, Grace Kitchen, en group legliz Grace Assembly, i partaz manze e lezot komodite esansyel avek dimoun ki dan bezwen. Lotorite lo Praslin ek La Digue i pran mezir prekosyon an ka ki annan dezas pandan sa peryod lapli. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Les lalimyer Bondye antre dan nou lavi e donn nou sa vre lespri serviter. Sa i mesaz ki Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoye pour pep Seselwa alokazyon lafet Nwel ki bann kretyen pou selebre dan ankor de trwa zerdtan. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan in dir ki i partaz soufrans bann ki sa lafet pa pou en selebrasyon pour zot akoz bann difikilte ki zot pe pas ladan. E i demande ki lalimyer i ekler zot e donn zot kouraz. Dan sa moman kot nou tou nou zwenn pour selebre Nwel, mon lapriyer se ki nou tou nou les lalimyer Bondye rantre dan nou lavi pour montre nou meyer santye pour nou lavi, ki donn nou benediksyon pour briz bann miray Zeriko sa monn e donn nou sa vre lespri en serviter ki kontan son prosen parey i kontan son prop lekor. Omilye nou tribilasyon, soufrans ek lazwa, regard touzour ver sa enn ki pli gran ki nou, nou Kreater. Annou pa kont lo nou prop lafors imen, sankwa nou pa pou ariv lwen. Me plito, les sa pti laflanm labouzi gid nou ver sa enn ki pou ranpli nou avek son lanmour ek son lenspirasyon. Dan sa moman, mon mazin tou dimoun ki sa Nwel pa pou en vre selebrasyon pour zot, akoz zot lasante, kekfwa zot in perdi enn ki zot ti kontan, oubyen akoz en move nouvel ki zot in gannyen. Mon partaz zot soufrans e mon demande ki lalimyer i ava ekler zot e ki sa pti laflanm i ava osi donn zot kouraz. Pour zot ki dan lazwa, mon demande ki lalimyer sa pti labouzi i ava fer zot lazwa vin konplet. Linda, Samuel, Caleb, Amos, Sasha e Kaya, i zwenn mwan pour swet tou Seselwa en zwaye Nwel dan lape ek lanmour. Les selebrasyon nesans Zezi, nou Sover ek nou Senyer, vin en benediksyon pour tou fanmir dan nou pei. Ki son lalimyer i kontinyen briy lo nasyon Seselwa e lo lemonn antye. Mesaz Prezidan pour lokazyon Nwel pou repase an antye demen 8 er bomaten e midi 50 lo SBC 1 e 9 er 50 bomaten lo SBC 2. I pou osi pas lo Radio Sesel demen 8 er bomaten e i pou lo channel SBC lo YouTube. Lo son kote, parti United Seychelles in dir ki Nwel sa voyaz i ariv a en moman kot bokou dimoun pe lite pour fer de bout zwenn. Dan son mesaz Nwel, US in enplor dimoun pour fer zot mye pour donn en koudmen bann dimoun ki pe fer fas avek difikilte. E i osi demann dimoun pour reflesir lo benediksyon lavi e privilez pour servi lezot. Pour bann ki pe travay pour Nwel, sirtou dan bann servis esansyel, parti United Seychelles i swet zot lazwa, lape ek lafors. Lot mesaz a lokazyon lafet Nwel i sorti kot Linyon Demokratik Seselwa, in demann tou dimoun pour profit sa lokazyon pour renouvle zot spirityalite e i osi demann tou dimoun pour mazin bann ki pe soufer akoz konfli e priye pour ki zot konn lape. An partikilye, mesaz LDS i demann dimoun pour reflesir lo sor lezot ki pe fer fas avek bann sirkonstans difisil tel ki lapovrete, maladi ek lezot problenm lavi. Ozordi, parey tradisyon, lavey Nwel tou le lannen, Minis pour Lasante in rann vizit bann pasyan lopital Sesel e donn sakenn en kado, vi ki zot pa pou selebre Nwel avek zot fanmir. Minis Peggy Vidot ti akonpannyen lo sa vizit par First Lady Linda Ramkalawan e bann zofisye Minister Lasante. Lafet Nwel i sa zour dan mwan Desanm, kot bann kretyen an fanmir zot selebre dan diferan fason, me kot sirman i annan lesanz kado ant bann zanmi ek bann manm fanmir. Me pa tou ki sanse pour fet Nwel dan sa fason. Serten pour rezon medikal i forse pour pas sa zour dan lopital. Me pour bann pasyan dan lopital Sesel, menm si zot pa pou avek zot fanmir, zot pa ti'n ganny oubliye. Minis Peggy Vidot, akonpannyen par Premye Dam Linda Ramkalawan, ti al vizit bann pasyan laba parey tradisyon. I en fason pour nou egey zot en pti pe e pour pase pour nou dir zot en bonzour e donn zot nou ve. E sa lannen Cable and Wireless in help nou, in sponsor bann kado ki nou donnen, nou donn tou pasyan. E nou kontan ki First Lady i kapab akonpanny nou pour sa. E sa lannen osi, nou napa en choir pour swiv nou, me nou annan enn nou dimoun ki dan Regional Home, Kevin, in deside i ava vin pase, zis pour egey en pti pe bann dimoun. Avek son gitar, Kevin Rat ti pe met sa lanbyans ki sirman ti pe soulaz bann douler. Delegasyon ki ti enkli bann zofisye Minister Lasante ek Lazans Swen Lasante ti pas lo tou ward kot zot ti distribye kado avek tou pasyan ki ti la. Lo ward zanfan, nou ti zwenn Heidi Vital. Mon santi byen, mon ganny kado pour nou fete. Mon kontan, i fer sa son pti kado, i dir kontan ganny pti kado anver dan lakour. La nou sipoze dir sa osi la. Me pa tou ki pou sanse parey Heidi pour al fet Nwel dan lakour. Rowana Adelaide ek Georgette Dean i de parmi. Georgette pe akonpanny son fiy ki'n admit lo ward Hermitte. Wi, mon santi La Digue avek mon fiy, wi. E mon byen kontan konmsi mon fiy pa pe kapab pas Nwel avek son fanmir. Me prezan mon satisfe ki Minister pe fer ozordi, pe donn zot sakenn en pti kado pour sa zour Nwel. Mon war li en bon inisyativ zot in fer pour vin war bann pasyan ki la pour sa zour le 24 ozordi nou pa ek nou fanmir. I anmenn en pti pe lazwa dan ou leker, i fer ou santi en pti pe pli byen konmsi. E pour lezot ki pou reste lopital, apard ki sa vizit, bann dekorasyon lo bann ward pe kree sa latmosfer festivite. Madanm Ramkalawan i donn son reaksyon apre ki in vizit bann pasyan lo ward Hermitte. Nwel i en letan festivite e mon mazinen pour bann dimoun ki lopital, i en pe sad pour zot la, lwen ek fanmir. Alor, se en plezir pour mwan kapab pase, dir en pti bonzour e wish them well. I en keksoz ki nou'n konmanse depi 2020, lannen pase nou pa ti kapab fer li akoz COVID. So, i en gran lazwa pour mwan kapab pase war sa bann dimoun. So far, mon ganny bann pozitiv reaksyon, sirtou from sa ward ki nou fek sorti la. Zot in eksprim satisfaksyon lafason zot pe ganny pran byen swen avek. So, i fer byen pour tann bann keksoz pozitiv. Minis Vidot ek Georgette ti annan mesaz ek swe pour sa lokazyon festivite. Dezan pase nou pa ti pou kapab fer sa. E sa lannen, lefe ki dimoun in fer en kantite, zot in pran zot vaksen, zot in obzerv tou nou bann mezir saniter pour nou kapab arive kontrol pandemi, i byen ki nou'n fer li. Me sa ki nou ti a kontan remind dimoun, se ki menm si nou numbers i down, nou napa sa gran kantite ka dan kominote, i touzour annan enn de dimoun ki ankor annan. E alor spread i ankor posib. So nou demande pour as much as possible, dimoun i kontinyen swiv bann mezir saniter. Mon swete ki zot ava ganny zot lasante, e mon swet zot Zwaye Nwel e bone ane. En lot bon zes par lekip legliz Grace Assembly, sa group ki apel Grace Kitchen. Enn fwa par mwan, zot kwi manze e partaz avek dimoun mwen fortinen. Zot osi partaz lezot komodite esansyel avek okenn dimoun ki dan bezwen. Grace Kitchen ti kot lekol Anse aux Pins semenn pase e nou ti al vwar zot pour konn plis lo sa ki zot pe fer. Manze, lenz e lezot komodite esansyel. Lekip Grace Kitchen pe prepare pour resevwar dimoun ki depan an parti lo zot. Sa ti zot katriyenm levennman ki zot in organize pour dimoun Anse aux Pins ki dan bezwen. Atraver radyo e poster lo stand bis, zot in envit okenn dimoun ki dan bezwen pour vini. Sa lekip i plizoumwen manm legliz Grace Assemblies Parish. Zot in volonter pour prepar plizyer plan manze e servi li avek dimoun ki vini. Blessed be the Lord God Almighty. Zot in swazir Anse aux Pins akoz zot in vwar ki sa distrik i annan bokou dimoun ki dan bezwen e ki pa kapab donn zot fanmir manze de fwa par zour. Shirley Thomas, en manm sa legliz, in eksplike ki mannyer sa levennman in deroule dan lepase. The first day, nou ganny bokou bann dimoun ki'n turn up, nou pa ti pe ekspekte sa kantite dimoun ki ti pou vini, plis ki 100 dimoun ti vini. So, nou'n montre zot sa lanmour Kris, nou'n servi zot dinen, zot in apresye en kantite, i annan ki menm touse ki dir nou ki zot ti vreman dan sa bezwen, e ti vreman wonderful, e dezyenm, trwazyenm osi ti pas vreman byen. I annan ki vin an fanmir, manman, papa ek son bann zanfan, i annan ki vin tousel osi, i annan bann ki mwen fortine ki nou pase dan semen nou vwar zot, nou, par bann lenvitasyon ki nou'n mete lo radyo, lo bann posters, zot in respond, zot in vini an group osi tou, bann group zanmi. Sa lekip in osi anmenn plizyer lezot komodite ki zot in donnen. Sa i enkli lenz, liv zanfan e komodite de baz. Nou osi realize ki sa bann dimoun ki mwen fortine, akoz nou pe fer sa tou le mwan, e pandan le mwan an antye, zot pou osi dan bezwen serten bann de baz. E nou osi rasanble bann keksoz de baz, diri, disik, dile, ki nou met dan en sak konman en donasyon pour soutenir zot ziska lot mwan ki nou fer ankor en lot Grace Kitchen. Zot ankouraz dimoun pour asiz lanmenm pour manze, pour donn sa latmosfer kominote. Me zot ti kapab pran en bwat manze pour manm zot fanmir ki pa ti kapab vini. Sa lekip i sey fer sa levennman tou le mwan. Tou keksoz ki zot donnen i atraver zot prop pos e enn de sponsor ki ed zot. Okenn dimoun ki santi i bezwen en lasyet manze, zot kapab al asiste bann tel levennman. Grace Kitchen i dir ki i pa la pour verifye si en dimoun i dan bezwen. I oule ki tou dimoun i santi zot labyenveni. Konpare avek Mahé, Praslin ek La Digue, pankor ganny lakantite lapli ki zot abitye gannyen pandan sa mwan Desanm, me ler lapli pou tonbe, i ekspekte ki pou tonm en kantite en sel kou. Bann lotorite lo Praslin ek La Digue pe met pare an ka gro lapli i anmenn debouli later oubyen linondasyon. Depi Mardi, letan in plizoumwen ansoleye lo Praslin ek La Digue. E dapre previzyon, letan pou reste parey pour sa prosenn 7 zour. Me avek sanzman klima, i ekspekte ki ler lapli pou tonbe, i pou tonm en sel kou ki kapab koz serten dega. Pour Praslin, apard debouli later, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i dir i kapab annan pye dibwa ki tonm dan semen oubyen linondasyon. An ka sa bann dega i arive, i annan en komite ki'n etabli pour zer sa bann sitiasyon e son sant loperasyon i anler kot batiman Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz Zil Eve, Baie Ste Anne. Menm si i annan serten lekipman ki manke, Msye Antoine Souris ki pe diriz sa komite, i dir zot pare an ka en dezas. Sa komite i ganny activate letan en dezas i arive, me lo sa komite i annan parey gard, i annan firemen, i annan bann MNAs, bann DAs, i annan SPGA, bann dimoun lanvironnman ki form par sa lekip ki pou deal avek en sitiasyon letan i arive pandan letan dezas. Kot nou, nou zwenn, nou met lespri ansanm pour nou kapab deal avek sa sitiasyon, menm nou relye bann lenformasyon ki nou gannyen avek the main command center from Mahé, ki nou pe fer kwa ki desizyon ki'n ganny pran. La Digue osi i annan son sant loperasyon dirzans obor lapos kot ansyen lakour ti ete La Passe. Travay i ankor pe fer pour ki sa biro i pare. Antretan ki sa biro ek son komite i vin operasyonnel, Lenspekter Lapolis Jerry Dufresne i dir i pou kontinyen travay avek lezot lazans an ka i annan en linondasyon. Fireman i enn, liaison officer, DA. E from there on, kordin bann keksoz ki nou bezwen fer dan sa ka aktyel, depan lo gravite lensidan ki pe arive, vedir si nou bezwen debous, fer fason pour nou degaz delo pour desann, zot ava take care pour degaz delo, e nou, nou bezwen fer sir at that time ki propriyete sa bann dimoun, nou lavi, pran sa an kont a sa moman. Si zot bezwen ganny evakye, ki mannyer zot ganny evakye, fer sir zot ariv zot landrwa ki nou'n dir oubyen plan pour nou met zot ladan, dan sa letan. E ki rol lapolis an relasyon avek sa sant loperasyon pour bann ka irzan? Well, sa sant irzan ki nou pe koz lo la la, i fek ganny materyalize, si oule, e i pa ankor vreman vin operasyonnel, si oule. I ankor dan leta demaraz. E mwan, pour le moman, mon kontinyen donn mwan sa rol pour sa kontak, si oule, pour dimoun kapab kontakte mwan, as lapolis, e osi petet pour nou pran kestyon pour fer avek sa sant. Dan en ka irzan, manm piblik i kapab telefonn 999 oubyen kontak direk pour La Digue, 4 63 15 52, oubyen enn dan sa de kontak direk pour Praslin, 4 28 99 00, ouswa 4 28 99 05. Senk lekip etidyan lekol segonder ki ti partisip dan konpetisyon Young Innovators Challenge in ganny zot pri pour nide ki zot in vin avek e osi pour zefor ki zot in fer. Sa konpetisyon i en linisyativ Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, ansanm avek Divizyon Lasyans, Teknolozi e Inovasyon, DSTI, avek bi ankouraz etidyan pour rod solisyon ki pli soutenab pour devlopman lendistri lavyasyon. Sekter lavyasyon i larg en pe plis ki 2% emisyon dioksid karbonn ki osi kontribye anver sofman later, e sa i ekspekte kontinyen ogmante, sirtou avek demann pour plis vwayaz aeryen. E akoz sa, SCAA in lans en konpetisyon apele Young Innovators Challenge pour kapab donn loportinite zanfan lekol pour rod en solisyon inovativ ki soutenab pour enplimant li dan erport. Bann diferan lekip ti prezant zot nide atraver bann pti maket ki zot ti soumet dan sa konpetisyon e kot zot ti osi eksplik zot nide. Ti annan reprezantan sorti SCAA, Marlon Santache, Raj Joseph sorti DSTI, e Cynthia Alexander sorti kot Komisyon Lenerzi ki ti pe ziz sa bann nide. The students were able to think on their feet and respond under pressure. This is what we did. We tried to ask questions. When they have answered correctly, we tried to put the question in a different way to see how much they have understood and how much pressure they were able to take to prove their point, which they have worked on. It was always interesting to see, like, you know, when you read on Google, yes, they have read things from Google, they have read things, learned things from the teachers. But unless you put your heart into it, you will not know how to present it when the questions were asked. And they did an excellent job on this. We also saw how willing were the students to tackle most difficult issues raised by the judges. Dan sa senk lekip, ti annan de sorti lekol segonder Belonie, de sorti segonder Anse Boileau, e enn lekol Independent. Konman pri, tou sa bann lekip in ganny en shield, en kopi zot sertifika partisipasyon ki ti lo en pen drive, e diferan pri larzan ki SCAA, SEPEC ek Zil Air in sponsor. Se en lekip lekol segonder Belonie ki'n sorti premye. E konman pri spesyal, zot in ganny sis tiket avyon ki Air Seychelles in sponsor pour vwayaz dan enn bann destinasyon enternasyonal kot Air Seychelles i ale. I'm pretty sure all four of us currently feel quite shocked because we weren't really expecting this to happen. Even though we put quite a bit of effort, everyone had put in quite a few ideas, and we all aim to have something concerning the environment. We were all involved in building these things, the maquette, the prototype, everything. We had the idea of implementing PVC panels like almost everyone else, but it didn't stop at just that. We also had thought about inputting the batteries to be charged, that, like, the excess energy would go in the batteries, and in the any out chance of a power outage within the airport or somewhere in the community, when PUC cuts the power out, this could be used to power them. And also, like, these little things, although it's not the most perfect ones, these were to be ocean current turbines that would be placed on the seabed that is next to the airport. Such step would have to be surveyed out towards the marine ecosystem before being implemented. We also had the idea of introducing piezoelectricity, piezoelectric tiles, whereby kinetic energy is converted into electrical energy just by working on the tiles. Dan dezyenm plas ti en lekip sorti lekol segonder Anse Boileau. Dan trwazyenm pozisyon ti sa lot lekip sorti lekol segonder Belonie. Katriyenm, lekol Independent, e sa lot lekip segonder Anse Boileau in sorti senkyenm. Ti osi annan en pri spesyal ki lakonpannyen telekom Cable and Wireless in sponsor pour sa etidyan ki ti fer pli byen e enpresyonn bann manm ziri letan i ti pe prezant son nide. Sa ti al pour Joy Holder, sorti lekol segonder Anse Boileau. Mon santi mwan proud 'cause mon'n vin parey en legzanp ki mon bann kanmarad ava annan plis konfidans, 'cause akoz ler mon ti prezant sa, mon ti napa how much confidence ki mon ti gere. So, ki mon bann zanmi, bann koleg ava swiv dan mon lepa e zot ava annan plis sa konfidans. Chairman Board SCAA, Marlon Orr, i dir i vreman fyer avek rezilta sa konpetisyon e in remersye bann etidyan ki'n partisipe pour zot zefor e reasir zot ki zot nide pou ganny pran an konsiderasyon. En garson 24 an sorti Perseverance in admit lopital Sesel avek plizyer blesir swivan en aksidan ki'n arive ozordi bomaten dan zanmirant Maison du Peuple anvil. Lapolis i dir dan en kominike ki sa garson ti en pasaze dan en transpor ki ti pe fer direksyon lavil. Sa transpor ti perdi kontrol e tap en lot zonm ki ti lo trotwar. Tou le trwa, sa i sa pasaze, drayver ek sa pyeton, ti ganny transporte lopital pour tretman e pli tar sa drayver ek sa pyeton ti ganny large. Kanta sa pasaze 24 an, li i ankor lopital. Lapolis i dir ki ti ganny alerte lo sa aksidan ver 7 er mwen 10 bomaten. Vwala, nou'n ariv a lafen sa bilten. Mersi pour swiv. Bonswar e pour bann krwayan, pas en bon lafet Nwel.